Oi, suding kapiang, suding kapiang, suding kapiang, suding kapiang. Iyo, nah. Suding kapiang, suding kapiang, suding kapiang, suding kapiang. Ada recallan. Suding kapiang, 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 suding kapiang. Mati tu. Dah. Bodoh yang jadi anu, bonda. Dapek lah sekater, sekater sayang. Mah, ambek. Ambek yang apo? Mati. Ado cek lain. Yang bali ambek ah. Wah. Nah, dapek miduk ni gini kena ni. Capturing the revival point. Ado urang lah kecil nah. Olah je, olah je. Olah. Olah. Ado baru turun muko je. Iyo, urang tembak ni kali. Capturing the defense area. Tolong. Yo. Dapat baja lah. Bunuh semua. Ha. Tu sampai love-love lah. Di muko love-love dia dulu urang. Andeh. Rancaknyo simak. Kali 500 ya. Kali 500. Rami dah. Kali 500, bro. Rami. Rami tu nah, hampir. Kali 500, bro. 500. Kan kali dua, kali dua, kali dua panjang, eh. 500 lagi aku, eh. Wah, ni 50 kali 100 lah. Kali 100 nak kali 500 ya. Hilang barang-barang tu. Bilo je aku magi kali 500 lah. Eh, ada orang. Eh, palang. Eh, palang dah. Ni, nak anu tu, mama tu. Eh, sobok sikit palang tu. Oh, ndak ado isinyo, ndek. Ampas. Ndeh, kali 50 duo kali. Lah 100 tu. Ha. Ha, duo kali. 50 ah. Pulang tu indak modalnyo. Memang ramo. 1000. Nah, DM isinyo. Macet. Entek ko. Tak ado pulang modalnyo ni, anjiang. Tak amuah situ tekan. Cukup cubo ni. Iyolah, ado lah, tak rapi. Tak tahu macam mana. Di ma bali itu ni? Yang dulu waktu itu pancing ni. Mati kan? Indak. Banyak kurang lah, dong. Kalian ado mati. Dia ado. Ha, ko rancak isi ko. Ah, ma, ma. Wah. Rancak isi nan scatter ko. Oh, ahi. Suang eh. Kali godang ah. Ndak ado, situ lah 600. Mako ini, Bang? Ndak, lawan. Kali godang ah. Eh, kawai ketek-ketek sakali ko. Masuak dalam rumah ni. Ha, baliak modal kan? Aduh, ati liak. Baliak, baliak. Iko lain lah sudah ni. Kali ni godang isi ni. Kali ah. Ini godang lah kali ni kalau. Tu sensasional. Iya, tiga. Itu isinyo. Jadi, samo dah. Dia muko lakang modal. Ibo nan ka awak lah. Nan bicara di ibo nan bek dan. Ayo. Rumah ya. Ulang liak. Dek di ma yo? Salah kan ya? PSP pas. Ndak ado tu apo iduik ni. Ah, ndak ado. Di ma apo iduik ni? Ndak ado dio lagi. Ai, cik. Eh, apo sa buliah? Eh, gratis se lah, tadi ah. Ni kali keteknyo. Tidak bisa ni. Omo, tu nan gratis kini lah. Ang jo ang turun dia. Jo buruk. Dia mau pesawat sih. Nah, kehilangan. Waduh. Iya, ni kali sembilan ni. Good job. Ah, kita juga yang gratis. Nah. Tak ada sih, cuma turun ni. Kenapa jaringan? Kali. Aduh, aku indak kali ke karam deh. Cui. Bali udah mah 20 M. 200 M bali. 200 M. Kok? Ayo, den eh. Kali. Kali ni tu kali mau ka banyak di urang anci. Ada medkit aja. Iya, situ ya, medkit. Kayu limo. Limo. Iya, itu cik lain tu hari mah. Tak ada boleh. Ndak, nan ketek kali. 23 M. Itu pulo ndak omoi mah, banyak. Lah, tembak ikor saja, biar saja. Eh, itulah lawan tu. Aduh. Eh, baru di mid lane. Bayo nang ko. Ayo. Murot ni ndak mau badimik. Samo dah tu. Andeh. Ancak kali ni pagi kan eh. Boli lah kali tu. Ah, main boli-boli sa. Bayo. Eh, bayo kan. Ado leh. Dak ado leh kosong tu leh. Ha. Dak ado kali-kali. Ha. Ha. Eh. Kalau banyak lagi bagi, Rin. Iya. Rugi ah. Nak pulang modal lamo ni. Iya. Battle Royale. Battle Royale. Dengan gaya. Bertempur dengan gaya. Boleh tak, Leh? Bisa awal sudah tu nak. Ah, boleh ni tu. Ai, tu eh, kali. Tiga ya. Kali nak marah. Ni bara sakali boli, bara M sakali boli. Tengok bed ni. Eh, salah waktu ngancaknyo kali ni. Bakilang ya. Ini beko jak awak boya jago dulu. Awak kan main dulu salah. Mana dia? Ni salah nak main ni urang kan. Dia cek KM lagi, oke. Ma KM jah. Ah, ni jadi milik. Ndak jak KM di PUBG. KM PUBG sakik ya. Kami jadi urang tu juga. Di ma urang nembak tu mah? Oh, situ aja. Rancak kali singa. Oh, siapa gitu kok jik tu, eh? Kau dalam rumah ni dia. Di belakang ada. Mana? Dalam rumah ni. Dalam rumah tu. Keluar, boy. Ih, anjing, nanti ni bikin duit aja. Boleh kan? Dia, ndak boleh. Jadi yang tu. Ndak tu, ndak ada isi ni panci. Nah, aja. Nah, aja. Yang main kit. Ndak ada. Tengok isi. Tadi aku mau ada, mau lah itu. Kok nyawa main kit ni? Ya, tu mati dulu. Nyak jaraknyo sado. Ah, tu nak. Yo, tu. Jo. Inces. Ko jati pada. Ayo. Ayo. Pantik surang nak bisi anjiang ni. Pokoknyo samo. Apo ni lah? Terima kasih. Resources here. Tu ado urang nak kuniang-kuniang kan. Cantik ni. Siap jatuh. Wih, rami. Ha? Ya, ini kuniang-kuniang. Eh, tu air besar ni ndak? Ndak, ini ndak. Yang tigo lah. Ndak. Oh, ndak. Kau dah miko je kan? Wih, peniak rami yang tahun dah pantik. Cik kuat. Ya, tengok. Cuba kan. Jatuh. Tuhannya. Hah? Mati ya? Sudah, dia mati. Dia. Dia mati dulu, eh. Naik ka pilik, naik ka pilik, naik ka pilik. Pilik, pilik. Urung, urung. Iya. Deh, pantik wak lari nyaknyo timbak nak, dia nampak saya ni. Dapat cicing. Hah? Dapat cicing. Dari jati dia nampak ni. Abih, cik, baru kau lakek starter. Cantik 35 ni, Bang. Ya, tak bisa dia pantik. Eh, bisa ada tok bajal. this place again? Aduh, nak batambuang. Ah, ketek ni ka poinnyo dikali. Hei, lala. Lo nak chicken lah. Ketemu main kan lah diagiah lah kau. Tu lagi sudah kau ni. Ha. Tadi berapa tadi? Beli 20 lah. Baliak modal baliak. Ikuan biru. Bali lagi. Modal mati. Ndak binyo bare bali. Bali. Kalau 50 kan. Ah, tu ndak bali lagi. Bali ketek mo, ndak mo buek godang deh. Abi agaknyo deh. Yalah, 200. Deh. Sip. Dia ndak bisi kan. Kali ni banyak eh. Duo ati modal 25 baliak eh. Apo nak, eh? Itu lawan ni. Aia bawah. Tu ado ujang tu. Nyosal ni boli mah ndak diisi aja. Tapi nyosal ni, Bang. Rumah kampung. Apo yang di situ, Bang? Di situ dalam tu. Bak dalam ni, eh. Di ateh ado ciek, Bang? Ndak ado lah, Mak. Dia lari kan. Ah, dia punya tu. Lari ni tu. Deh, bek turun, ni lokek scatter. Ancak kali siko di bek ketek. 300 kali. Bek 2000 ni. Ah. Mati. Weh, datang ciek, eh. Dia sekarat tu, Jal. Sekarat, Jal. Hati. Yo. Kau belakang sikit, apa healing? Kan, jangan kan? Salah. Jangan kan? Kau yang salah. Lah kok, lah kenok sado. Ado tigo lai. Kenok lai nyo, ah? Yo tu, ha, mati kali yo. Naiak cikgu kan? Eh, dah iya. Boleh tak? Try. Pade lu, pade lu, pade lu. Dia jangan ambil di situ kau. Naiak ambil je dulu. Diambil pintu. Oh, dapek shotgun nak sekarang. Oi, ado rumah sabalah. Di lua. Shotgun ini kau. Kematian. Lari macam. Dah tikus. Mati kan? Alah. Ah, yo, nembak mah. Yo, iko. Ah. Iko. Eh, aku juo sniper jarak jauah kan. Ado koin kan? Ado. Urang rumah gadang bawah. Ukuang kan? Ukuang. Indak pakai skin itu. Kuahnya, kuahnya. Jadi urang-urang. Ada pagar tu, Cik. Tu di skepar. Iyo. Inyo skepar mas turun tembak. Turun tu lagi. Bawah apa ni? Urang bawah tu. Eh, bisi lain dah diam, dah pulang lah. Tahu dia, eh. Rokok sikit. Eh, eh. Ayo, kau skepar bawah lah. Ah, ada. Ke rumah, ke musuhnyo. Orang ke rumah kan? Kuah syarat dia. Orang di bawah. Bodoh, bodoh. Level 3. Kok rami baan je tu. Yang lah kalak. Ada lagi sakit kan? Oh. Tak mati. Nonggok nan di love love lah. Apolah. Sangan dok. Di bawah tu batigo dah ko nak. Kalau banyak nak kali lur nak omonyo lagi. Nan bunuh lagi tu, sorry. Ke bawah dia. Mana tu jatuh? Oh, rugi dah nanti. Cik nak ado baliak, cik pantek. Oh, mulai. Tigo orang dulu. Tigo orang dulu. Kau ni mana tu lah? Nonggok saya lah, lah. Mana kau ni, pantek? Ni larian kolok-koloknyo. Kan ditandoi sira-sira tu inyo. Abih cik ko jadi. Duo urang, duo urang. Tak lah, kau ngapuang lah kan. Ah, tembok, belakang dia, ah. Abih cik ko jadi. Aduh. Itu turuik ni tando bajanjiang. Alah, tando ni. Ko lampiang bajarak dak? Alah. Tu X yang tangan. Tunduk balik batu. Balakang kan? Heh, dio tanan banci. Tibo kawan duo di balakang. Indak do kali nah. 98 M, 500 nyo bara dapek den di oto ni. Indak masuk kater, mak ai. Den. Nah, skater. Indak juo. Tambah satu lai, ah. Borak kan? Sajuak lah, Mak, ya. Dia pinggang dia yang ni tu. Tigo lagi, ya. Ndak lagi, limo, ya. 1 M mah, poin ndak duo kali. Kok kali limo dah ni, urang mati kali duo. Patah tu, banyak deh. Kali ndak ado, ha. Kali lah dio ni, ha. Patah ni di sini. Yo, ndak, eh. Untuak ni lah. Ado lah. Nah, ado yang lokek ka singguang lah, apo dek kali lah. Kali dah lah, boy. Ah, chicken lah. Ha, lai dikali 20 nyo, liak. Hai, lala. Terus katen lagi. Kau beli dulu. Dia di Pulau Ulon ni kan, eh? Baliak lah dia tu. Baliak lah, Kang. Kurang berarti tu. Mantap. Surang sajo DT. Nah, aku aja awak nurik batigo. DT baranti surang. Masa dek ulu lah jinyo lah ni. Ulu lah. Dia dirontiak lari. Ha, cik. Mati kan, boy. Itulah dulu tu bang tu. Pancik ni. Dah lah, dia kan tu. Tunggu kuburan dan bawahnya. Ni malonjak jan urang tu gak. Habis saya duit umpik. Minta rezeki 200. Ni ado 200 nyo. Nyo lawan tu jera dari bukik awak partamo turun tu. Ih, kau lai lari lo duo muko dah nah. Nyo kion meja. Hah? Nyo kion. Eh, kuah, ni apo ni? Nampak je cik ni. Kono cik. Cik ni. Tu, meripet ni, dari Stefan. Oh, buka pistol lah ni. Tu tembak dindiang. Ih, kalah je den nyo. Mantap. Nah, Inces ni. Eh, Inces. Inces lari. Tergondi. Inces. Inces. Lari Inces. Lari Inces tu. Wah, nak lari Inces ini tu. Kemudian tadi. Wah, ado tu ah, ado tu lari. Ah, kita dulu kena Inces. Cubo mambor oto goncang tu. Eh, direm di pun. Merem. Merem. Guno tu rem siko eh, lompek tu lah, nongol je. Lah turun ni, lah piar ni. Ha, ko ado le. Turun ni. Lopian kali. Ndak ado situ pulo isinyo. Eh, urang, saya dari bawah, Mak, ya? Dunia. Wah. Sama satu. Kek dah sana miliar isinyo ko, eh. Barang lari. Bang, kenapa? Weh, tembak ni kali. Malam kau main lagi. Oh, tenang, betul, betul. Sadu, ha. Tengah dulu, ada tengah. Rami urang. Pakai skepal. Oh, labi pun katu. Step. Mati je. Baliak kan suang tu. Tak ada kapel-kapel ni. Di situ tu. Samping dah. Tui. Tu inces. Mana dia mati? Di bawah itu. Eh, siko nampak dia baju. Wah. Kiro ko lopeng balik ko kiro. Op. Op, op. Op, op. Iya. Iya. Ini paling tumbuk, eh. Lah, den lari lah, den. Nyak edit deh. Ini lah editnya. Ini lari mana? Kok ado urang buek editnyo dalam zona aja? Ya? Dalam zona aja mungkin. Wah. Gitu. Ini makan panjang tu. Tibo amat ni baliak. Siapa tadi akal? Mati. Surang ni tu. Indak. Baduo ko. Ni ado apo cek tu? Dari seorang. Bukan dan ni. Urang Eden kan? Rumah kayu. Dia naik di planet kan? Tadi. Bokong aja dulu dah. Bokong dari belakang dia. Dari bokong ndak bokong namonyo. Karat dah. Ambil skepal. Yo. Ma. Rumah ni ah. Rumah ni ah. Pai lah mandi lah, pai lah. Induk ah. Kali lah kondek eh. Di rumah ni. Sang lah. Entah, mati. Tambuk surat. Mantap info ndak? Mantap lah. Aduh, nasib. Tu belakang ni ado lah, ya, baru tu. Ma, ada, ada, ada. Ndak ada. Ada, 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 ada. Ngatur kan. Ai, gitu. Tu lah. Takuik pun naik sekater kan dah bajak, kali naik ngolokek dah. Info mak jalan. Boli banyak. Bang boli nak sodang sendiri piti. Aduh. Woi. Nan ketek ni kali. Godang lah kali ni. Indak. PPM. Kalau BB ni. Free Fire. Ha, kan namo kali situ nyo lah. Kali lah situ. Yo, ndak. Kok jo HP cek lain ndak? Cek lain main. 80 M lah kan. Ini ada lagi. Eh, kali ni godang ndak ado apo-apo gitu. Ah, ada lagi nak. Satu pocah ndak ado kali. Itu. Alah. Dua ndak pocah lagi. Ha. Ha. Berapa, Pik? Ndak ado chipnyo kalau 7 M ni kali. Sampai sekater. Kira ndak lagi sih. Ndak lagi sih. Paling kuat 70 M. Di bawah. Baru deh. Nah. Tu ha, sirah-sirah. Sebenarnya. Tu, yang gratis sih, pakai ni kan. Nah, kali ni ko. Nah, lari. Leh kali tigo, kayaknyo kali duo deh ambiak udi ah. Eh, ndak ado isi. Kalau ndak ado, ndak keluar, ndak keluar kali dalam spin limo pertamo tu ndak rancak isi ni. Ni rancak isi spin katigo, bukik sakadar tu kali ni. Iko aja ni nan bunuh ko. Eh, pantek. Samo jo Indah urang. Paja iko nan bunuh ko. Ado kali pantek tu. Payo lah nak. Ah, nan paling ketek itu dikali dek anjiang. Nan paling godang tinggal ni. Aduh, SMG. Ni SMG dah. Ah, tu kali lah pantek eh. 90. Indak jadi kalinyo, Kang ai. Jam 4. 25 M eh. 25 M, wah, kali lah itu dia. 60. 50. Iyo, alah guno kali 50 kan. Macam mana ada eh. Oh, jadi bidin sikit apo nyo ko kan aja. Alah guno ka 50 tu. Alah, baliak je modal ko baliak. Eh, macam ado limo cako ka 50 kan dia buat eh. Santai dia. Dah lah mati dia. Oh, oke, oke. Tagak bukocok kan sebidan lah. Iya. Ketua sekretar eh. Tu ado di lua rancak apo eh. Ndak ado, itu pun tak mandorap tu ado lah dia. Kill den ciek kan. Wajib. Eh, lah lah. 75 kali lima dah. Dia kill orang. Tembak. Mana mati? 500 mah. Ada koinnya. Dalam duduk ni ah, ampiang. Kamu boleh. Kurang aja. Okey, katar kali je eh. Dalam duduk ampiang tu. Dalam ampiang ni ah. Itu. Wih. Dulu dah. Ya, sana dulu. Okey, kali mati. Eh, 50 berada je. Boleh lah kali mah. Sana lah. Berada. 50 kali nguan. Kau boleh ke tu bek mibu nyang ah. Kan ada isi nyang lah dah. Ha, lai kali 10 kan. Kau mana? Ya, ya, ya. Ya, ya, cerita kau lihat. Hei, kuat dia kali situ lagi. Macam mah kotak mah. Kali 5, kali 10 lah, Mat. Eh, itu eh, banyak kali mah. Nampak eh? Jago je itu menolong aku ada. Kali 50 lah jago. Lawak lah kau eh. Nah, apa yang tadi? Lebih siap mah. Kau masih nang rumah dah. Lebih je kan. 2W. 7M ni kalau kau. Tolong mak sekatan cik. Tolong sekatan aku kali 50 konek aku. Berapa licik di sini, Mak? Kau lah mahal, kau 60. Bali 65. 70. Sama cik. Oh, lah baliak modal agak. Labo tu. Ya, ada je bongkar nang. Dia mau bongkar dia main sini lu. Ba nak lampai 5B tu niat je tu. Kau nak dua kan? Jadi pecah jak cako salek dia Luar rumah tu. Babu, dia apa cakap ni kan? Mahkota, pecah mahkota. Pecah kuniang ya kok dia eh. Dia tu baru mahkota eh. Iya. Mahkota, mahkota. Kata dah. Nah, itu apa? Nah, kok big-nya sudah big nak umur ya nah. Tak bisa kata ni. Ya, nggak ada seputar big nak kena umur. Ciek-ciek. Ya, betul. Cari F juga lah tu. Kau lah download beberapa kali kau ke apa tu? Kau download berapa video lah? Ada yang download kepanjang ni tu sebentar. Guys, kan, kalah sekali dah. Eh, boya tak. Kali. Kali. Yo baru mega lah kau ndak. Oh. Berarti udah nah. Anak ayat tu jadi ko. Waduh, berarti nombor duo. Mandi lah belarian. Indoden. Ciek, kiro kan. Panang lah. Saun namo. Oh, nang sada apa sih, Sabun. Sabun. Ah, bukan. Hah? Ya. Enam ciek-ciek. Ah, demi duo tigo je ko tu. Iyo. Ai, dah kasih ke lain ni. Support lah itu. Iyo. Padahal je gio. Kalau kodok mati, raser lah, mati ya. Iya. Ha, ni raser ni. Emang dah kita. 900 tinggal. Dua juta tu. Kau pupus lah. Jadi satu. Sana tu mah. Jadi sekatan. Oh, dia telek payah aku nak ada. Lagi yang mau agak mutar balik. Ini mati sudah ni. Hah? Ah, lai rancak jadi, jadilah eh. Kan dah jadi si tu. Yang ketek-ketek san dikali. Dikali. Enggak, yang godang-godang dikali. Lah indak bulan pokok tak main nak. Ha. Itu rami. Kau nak pulang pokok kat dia ni, Mak. Cuma mati sebidan dia. Ha, itulah sudah. Sudah. Maaf ya. Dia pulang pokok dia, entah mati, orang mati ingatnya. Tak nak dunia tu. Ngapo ke? Jadi dari ni. Dah ke keluarnya kali ni. Mana tu? Abi berhenti nya ke? Ha, tu. Tak seindah yang dibayangkan. Jatuh je jauh ni. Lebih dari bawahnya. Cicin lemak ni dia. Ni, cik ah, lari pendek ni. Maksud dia, dia. Iya. Beli baju tu je, eh. Ah, iya, iya. Nah, rumah ni ah, ya. PTB, apo ke? Yo, PT. Ah, gitu. Eh, ada senjata lah. Kau tak beli baju, ah. Abi pulo pokok. Ya, ah, yang nomor naiak dia dah. Slow lah. Eh, dia tu ke? Bang, slow ni, Mat. Ada tiga lah tadi. Tiga lah banyak. Mati, cek. Tak ada peluru lagi. Kau mati lah, copek sakati. Tak ada peluru lagi. Lah. Ni nak bisi kata pertama tu, kalau nak sakit macam ni. Itu kau yang dia. Nanti dia nyokong, eh. Tiga-tiga kata dia nak ada nak diri tu kan. Kalau dulu dia berbeda aja, ada yang jatuh-jatuh aja kan. Jarang apa yang ada. Tak dua habisan dia. Mana orang? Ni Cino tu itu. Tak tahu main lagi sama apa-apa dah. Kali ni ada keluar ni. Goncang lah jalan. Ah, pajar pek tu. Pantek. Kuniang kat kiri anjiang lah, panteknya. Cepet. Amping dek kan. Tu lah, Bas. Piang keluar, Bas. Itu ndak tagih, ah. Abi baliak ndak tagih, ah. Padahal kalau ndak diamping, awak Korea Iya, Mat. Hah? Korea ni apa? Cino awak ni. Abi baliak ke ndak tagihnyo, Mat? Iya, dia ngorek lah. Boleh tidak main godang lagi. Ndak berdansa baliak. Dia dah jadi untung godang lah kan. Rumah. Iya, cok, salah. Agak jadi untung godang, cok, sorry. Kalau aku lakukan tadi. Eh, diboli tu, tu, lah. Dari luar.